Дойдубун ахтан баҕата булла. Билин кэлин ити улахан хирдэринэн тас дойдуларынан иҥин хыджар буолан бараммын итиннар хотуттан тыал үрдэ дааны киһи били хаймаара түһэр. Дьэ киддьик олоҕу толордук олоробун диэн ханы хану ханаа кэлэр. Мин күүс ылларынарым диэн наар айылҕатыттан ылынабын. Бултуу бардым даҕаны, оннук оһуоба тиийэҥҥин били сынньанаҥҥын хайдах буолбатах. Кэл, кэл кусту кэл. Акка олорон эрэҥҥин баран иһэн киҥинэйэн ыллаатыҥ, кыыл охтордуҥ, уот оттолороҥҥун, үлэлии-хамныы сылдьаҥҥын, хааман иһэҥҥин итинник в действии киһи күүс Бу сырда дэ бу хайата дьэ тоҥордо дьэ күүскэ. Айылҕа барахсаҥҥа чугаһаабытын улахан куһаҕан туох да булбат. Эбэр эбэ. Дьиҥэр саха барыта айылҕа оҕото Кунан баран билиҥҥи кэмҥэ бу бэйэлээх түргэнник айдар кэмҥэ хиртэн, буоттан мастаан тулалыыр эйгэттэн кырытык тэйии барда. Дьиҥэр биһи омук оччоттон баччааҥҥа айылҕабытынан айылҕабытыгар чугас буламмыт омук быһыытынан тиийэн кэллэхпит дии. Э, Угуйдарбыт кыралар эппит элбэх. Ол иһин икки күөһү буһарабыт. Бу күһүҥҥү тайах этэ. Онтон бүтүн тобоҕолуубут. Булчуттар быһыытынан. Уут ылан кэлиэххэ баарда манна да. Уут. Бу. Тайах илиитэ. Хам үчүгэй. Ман түрдүктү арыйда. Вот не бэбиэх маннык. Э? Төһө баҕарар кутаан оттуохха маннык. Төкүүнүн сааһын эбиһээт булка сылдьабын. Оннук гымматахха туох курдук. Күннээх олоҕуҥ, үлэҥ, ырыыҥ табыллыба курдук буолан кэлэн барар. Ол иһин кэмиттэн кэмигэр сааһын күһүн тахсан сирдик санаан ыраастанан, нам-нум буолан айылҕаны кытта алтыһан кэлэҕин. Антон доттуустубут это олора. Күөспүт буолан эрэр. Бу күөһүн тэптэттэттэр хадыгына. Огунтун мыраадыах Тыминнар үксүн сааскы куска улахан булдуурата күһүнүгэр сылдьабын. Ото бөрөнү бултуурга буллар мин туох диэн Сорохтор харысхалбыт бэлиэтэ дииллэр, сорохтор эттээх, элэннээх диэн этэллэр. Биллэн турар. Ону буллар би өбүгэлэрбит туох дииллэр. Бу кыылы эн байгыттан таарыйбыт буоллаҕына бултуйахха наада диэн. Ону булла бултаага мин оттон өлөрбүт буруйдаахпын. Иэс баайан буолар буоллаа дии. Биһи баайбытын таарыттара буламмыт бултаһабыт. Мэн ылла да көргөн аргаһын биэрip бак. Ити адьыркаларга инник туспа сыһыан баара чоттон баччааҥҥарлы. Бу түүр хааннаах омуктарыҥаны бөрө эмэгэттээхтэр бары хэттэ. Олох элбэҕи билбит сорсуннаах буччуппун диэн этэр кыаҕым суох, эдэр киһи буллаам дии. Гынан баран бэйэм бу холбор иэри тутуһан илдьэбин. Тылын үрдүккэйинэн моҕол тылын мотуонунан саха. Аҥкылын сарбынньаҕынан саҥардаҕым буол, көрдөстөҕүм буол, ааттастаҕым буол. Бу буллар Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгин сирэ Оҥхой диэн сир. Бу һылгы база үс һылгы базатыттан биирдэстэрэ буолар. Уонна манна дьэ бириэмэ булдум даҕаны тахсаммын хынньанар үрдээчү үтүө оҥостобун. Бардыбыт. Дьэ, кириэххэ. Күөспүт буста. Аһыы охсуохха. Аччыктаанны булла. Быраатым кэллэ, бүгүн ыллыахпытын наада диэн. Үсүт үөрэн көтөн сэгэлдьийэн. Оо, дьэкии кэллэ диэн үөрэн көтөн. Балай. Ынырык буолуохтаах кус куду чэйиһэллэр буйанна. Уон биирис кылааһы бүтэрээттаны Лүксэ кэлэ алламня. Үчүгэй олох көрдүү. Онтолата хонор хонаабыла хәдэ билем дойдуга. О. Уонна туох аттанарда буллахпына булка тиийдэхпинэ биирдэмэ асан. Маннык бултуу дьаммын били хылгыһыттарыта кэпсэтэр билсэбин. Онон бу диэн маннык диэн этэр кыаһма огул бэйэм дойдум хылгытын дьэ бу маннык диэн ити характеристикалыыбын. Дьааҥы атыырын хахайрын үрдүнэн быдьааллар. Бу хылгыҥ миҥэлээх анын туран. Бадараанньыта, бу хайаларга таастарга тэҥинэн хыдьара, барыта барытынан барытынан туох кини. Ити би хыдьар ырыыларбыт итилээбилэрген хайыбыт бадарааннатабыт те. Оннун аттар хобаан тохтоон ыраанлыктаахтар буолла. Бу дьоннорун хыаларын иҥин аргаайдык ыыталлара, бөһүлэккэ тиэрдэ аҕалаллара, охтоон албаттар ыраан ханна да оннук хылгы хаалбыта диэн үрэх баһыгар иһиллибэт. Манна өссө бу һылгы хирэ хонуур манна туох диye бу нэһилиэктэн чугас ханаатыҥ да киирэҕин тахсаҕын продукталынан антах холуур мин бэйэм дойдубар билэрбинэн мас арыылаах иһин хаалаалбыт эрэ түгэннэриҥ бааллар холобура. Онон летайга киһитэнаар куруутун астаах диэн хымыйа өйдөбүл. Буларталар буллахына һырыылаах киирбит өйдөөх мындыр буллахына эрэ бултуур буоллаҕыҥ дии. Үчүгэй киэҥ бүтэй иһигэр Кыстымныы уораанын кэмигэр Хоту тыл айаннаах эн атыҥ Кистиирин истиэхэ кэрэтин Кэрэтин Бол оҕо буолаҥҥын аттааххын Эрэллээх эстигэн салааххын Өпүркэҥ бэлэҕэ быһахтаах Түргэн бэргэн сүп-сүптүү сахаҕын Учуордаах эн күннүү бүтэккүн Билиҥҥи аҥарлыыты уруйбута буола ири дойдуну кэрийэ, атын дьоннуун билсэ, көрсө, араас хайысхаҕа кэпсэтиһэ, билсиһэ, үлэлэһэ сатыыбын. Уонна табыллартан үөрэбин. Раз, два. Мин кэллим төрөөбүт дойдубар көрүстүм көмүстүү киэргэнэ. Сыһыылаах кырдалбар кэриэстээн турбут эһэм Эрдэ ыан тахса үөрэммит оҕо бу. Уонна туран постоянно дьиэбитигэр магнитофон холбооччубут. Оны мин үстээх оҕом бу быычыкаан баайы дьэ оҕо ырыатын ыллаабакка ол күн аайы истэр магнитофонун ырыатын ыллыыр. Ол курдук эрдэ баайы Аркадий Алексеев ырыатын ити киэһэҥҥи ханаа диэн таптыыбын киэһэҥи нааҕыһылга диэн ырыаны остуол анныгар оонньуу олорон ыллыыр этэ. Уонна буллаанна ити бульбаргар сааттаргар үөр чыычаах мунньустан диэн ырыаны эмиэ кини ыллыыр этэ. Быыкаан баайы айылгытыттан бэйэтэ ырыаһыт бу тоҕо диэтэргин биһи биһи генабыт тардыһаттаа дии. Онон онтугата тардан ыллыыр. Ол иһин кырайдааттан боҕо ырыаһы пулуа ырыаһы пулар туохтаах диир этибит. Уонна дьэ били этэллэр дии ыта соҕо ырыаһы пулар диэн. Ол кэлдьиктэрэ быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин уолум наһаа ытыыр этэ. Оҕону тутарбар оҕом таһыгар кэккэлэһэ ытан таптайа таптайа ыллыы-ыллыы тутар этим. Ырыаннан утуйар оҕо этэ. Ол иһэринэн үһүөн оннуктар этэ. Олох сыыстабар ырыаннан утуйар оҕолор этэ. Бу иккис уолбут булар Мичил. Мичил эмиэ Хунтаарга күтүөт. Онтон бу буллаанна Нария. Кини оҕотох кыыс. Кыыспытын буллаанна дьигинэн 25 января төрөөбүт оҕо Татьянин диэн. Ону биһи Таня диэбэккэ икки уолу кытта иитиллэр кыыс уол курдук улаалыа диэммит Нария диэн ааттаабыппыт. Оттон бу биһи баалаевтар дьиэ кэргэттэрэ аҕуон үс сыллаахха төрүттэммитэ диэххэ сөп. Аҕабыт былаанна төрдө мачах этэ, оттуу тиийбитэ, ол онно холбоспуппут. Улахан уолбут Лэгэнтэй бэс ыйын икки күнүгэр Хартаҥҥа төрөөбүтэ. Оҕобутун былаанна эһэтин аатынан, аҕабыт аҕатын аатынан Лэгэнтэй диэн ааттаабыппыт. Бары таптаан Киэка диэн ааттыыбыт, бүгүҥҥү аҥалы Киэка диэн ааттыыбыт. Киэкэ буппуллаана оҕо эрдээттэн бэйэтэ хайдах эрэ намыын оҕо этэ. Наһаа мэниктээбэт этэ. Киһи быһыытынан наһаа аһыныгас. Били бары көрөр этибит дии Будулай сыгаан диэн киинэни. Ол киинэни көрө олорон Будулайыгар баатыла диэн аһынан ытыыр киһи булла үстээх оҕо. Наһаа эппиэтинэстээх уонна. Дьэ бэйэ аҕабыт булан һылгыһыт. Һылгытыгар барааллар ый-ыйдаан, ону оҕом буллана бэйэтэ мас хайытан, бэйэтэ кыстаан, муус киллэрэн, эр киһи эр киһи курдук дьиэтин тутар. Буотун кыра эрдэ баайы самостоятельнай улахан киһи олоҕор үөрэммит оҕо буолар. Аны быраата кыратыгар быраатын ньээҥкэлии булла. Дьэ ол оҕону бадарааҥҥа түһүөхтээх, хайыахтаах ону көрөр, истэр. Таҥаһын эрдэ баай бэйэтэ уһуммута, эрдэ баай самостоятельно булбута диэххэ сөп. Уонна 2000 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран туохха Йоксайга үөрэнэ киирбитэ, филологическай факультекка ЯГУга. Ол онно киирэн баран биһигиттэн хаччы хайабакка хата бэйэтэ хаччы ыытар оҕо этэ. Дойдулаах киһим биир дойдутугар төттөрү төннө турар. Мин дойдубунан киэн туттарым диэн баар. Биһи туох били ыраахытар дьоннор буоламмыт. Манна киттийбэккэ, алдьаммакка ырааһынан били тиийэн кэлэбит. Уонна дьэ бу киэҥ сир олоҕугар бэйэбитин хүтэрэн биспэппит. Манна үөс курдук манна сылдьар. Эн ийэҥ, аҕаҥ, эһээҥ, эбээҥ төрүттэриҥ ииппит, илдьэн кэлбит үгэстэрэ, туохтара барыта манна сылдьар, эйиин маннык тас эйгэ онон алдьаппат, кэбирэппэт. Ол иһин биһиэнэ хайдара мин дьонум, мин дойдум дьоно эргэтэ киһилии уонна киһилии сыһыаны наһаа харыстаһар үчүгэй ыраас эйгэлээх дьоннор, мэрхэйэннэр, дьааҥылар. Мин аҥарым эбэн эбээн хааннаахпын холобур ийэм өттүнэн. Аҥарым булла саха хааннаахпын аҕам өттүнэн. Онон тугун хаанын хайда буккуспутунан билэпиккэрдэ. Үҥкүүлүүр буоллахпына ити үҥкүүлэрим эбээн хааныттан кэлбэриллибит олуо дьаһанныбын. Тоҕо тыгын буллар саха инник ойон туран үрдү манна хайаан испэт. Онон буллар бу эбээн хаана маннык взрывной били пылкай буолааһын ол эбээн хааныттан кэлбит буолуо диэн. Били бэйэбин бу өр кэмҥэ ыллаабыт ыллаабытым устатыгар. Түһүлгэҕэ хаалаҕа олорор дьонтон биир киһини талаҥҥын, олох таттаран көрөн олорорун көрөн киниэхэ туһаайаҥҥын ыллаатаххына, бу киһини көҥү көттөххүнэ, бу киһини дьэ сайҕаатаххына бу ырыаҕынан таптаххына, бу бүтүн хааланы эбэтэр түһүлгэни ылаҥҥын үөрдүөххүн эбэтэр толкуйга түһүрүөххүн, онтон ааһан өссө ытатыаххын сөп. Дьиҥнээхтии дьоҥҥо тиэрдиннэххинэ дьэ, ол аата нууччалыы эттэххэ кураж хабаҕын. Түбэккилээх кыттал, эргээмэх дал баара кимнээх этэй, билбэтим тоҕо бэртэй. Мин ырыаларым барыта бэйэм оҕолорум. Мин айбытым, мин туппутум, онон буллар бу ырыалар бу күннээҕи олоххо хаалан хаалалларыгар мин быһаччы интэриэстээхпин иитэн таһаарарбар хэт. Онно ырыаҥ барыта ол дьону дьоҥҥо сөбүлэтэр буолбат, ырыаҥ барыта хит буолбат. Дууһам барахсан миигин талбыккын. Онон буллар билин этэллэр ди уостан түспэт ырыалар ди. Ол оннукка киириэн баҕарабын мен биир эмит ырыам. Хайҕабыл эмиэ куһаҕан. Хайҕабыл киһини куттуур уонна кэбирэтэр диибин. Тоҕо диэтэргин буллар улахан эмиэ биир эмиэ сыаналыыр киһим этэр. Олох бэйэ-бэйэҕитин харыстаспакка эрэ хайҕастыгыт диэн. Инник үчүгэйдик этиибэт да. Биирдэ быһатынан көнөтүннэттиҥ, бэттиэтиҥ бүттэ халгы бара туруохханаанда. Ол үөрүүтүгэр, ол хайҕабылыгар уйдаран-уйдаран киһи кэбирэ аһылыан сөп. Ол иһин элбэхтик этиэххэ диэн. Мин майгым барыта эмискэ булара буолар. Чуумпуран да хаалыахпын сөп, бэйэбэр баран сылдьыахпын сөп, оргуйсан аахсан да туруохпун сөп. Кииринэн булуо дьаан. Стресс таһара сир. Хороҕор киһи айманнаҕына хайатаҕына кэлэн манна ким да истибэтигэр барабаннык ханаада. Мин бары хайысхабар тыырыллэтим быһыылаах. Гынан баран ханна да тохтообутум суох. Уонна били Ойуунскай этэрин курдук айар үлэһит ыанар уонна ыамньыйар кэмнээх диэн сөпкө этэр. Отоннон була киһи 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 эмиэ эмиэ потенциалым диэн нууччалыйтахха туохтан киһиттэн уратым суох. Хороор холуура киһи оннук хуруйар кэмэ бүтэн хаалар. Ону буллар хорохтор күүлээн туран хуруйаллар, хорохтор буллар тохтоон хаалаллар уонна кэм кэрдии кэлиэн тохоро эмиэ бүгэн сылдьан баран да дьоҥҥо тахсаллар. Бу чорбун өссө була иликпин диибин. Буллахпына биллиэҕэ этэ. Лирикада үлэлээн көрдүм, этникаҕа үлэлээн көрдүм. Биир бириэмэҕэ таҥастарым, кэтэр таҥастарбын барытын этническэй оҥоро сылдьыбытым. 2009 сылтан 2007 сылтан диэххэ да айталлар айтал бөлөҕө кытары үлэлээн баран онно тыыннаах доҕоолу амтаһайан баран 2009-тан бэйэм бөлөхтөрү эдэр бэйэм хаастыы уолаттары кытары тэҥҥэ үлэлэһэммит 2012 сылга дылы күүскэ үлэлии сылдьыбыта бэйэм дачабар база туттан хайаан Бу буллар мин бу кыра дачам манна суруйар, айар тутар хирим булар. Хаамы мин бэйэбэр айар куттаах киһиэхэ лепикаллы нучалыйтаҕа храм да. Бэйэм те манна ханаам сытар хирим буолар. Наардаа билэни тэбинэ. Хайда бээлээх хиргэ тас дойдуга тиийдэрбин биэс сулустаах апартаменнарга ыттарбын бу дачабын бу кыра куйуебун суохтуубун диэн. Бу паапкабын көрбөтөх ыраатта. Сыл буолла уурбутум. Киинэ устан испиппит баара ол сценарийын суруйбутум бэйэм уонна үп-харчы бүтэн бу барыта билигин харчы көрдөннө булулларын кэтэһэн ытар. Киинэм аата буллар хаат бөртөлүөт диэн. Ханныгы булан ылыахха сөбүй? Дааса ньирэйдэрин аһата сиэн уолунаан хотонноругар сырыттылар. Ээдьик ыл эрэ оҕом, ити биэдэрини аҕалан аҕалан кулу эрэ. Ханна баарый эбээ? диэн батыччахтаан тэлгэһэ аанын диэки уол оҕо сүүрдэ. Арай ол сүүрэн иһэн аттаах дьону көрө түстэ. «Оо, паапалаах кэллилэр!» диэн хаһыытаат утары сүүрдэ. Ону эрэ истиэм дии санаабатах эбэтэ сүрэҕэ бар гына түстэ. Маннык соторуннан алдьархайга түбэстэхтэринэ биитэр үрэҕи туораабатах буоллахтарына төннөөччүлэр дии. Дааса дьиэтигэр хараҕа уута кэлэрин кыатана сатыы-сатыы хайдах чугастарыгар этиэн сааһылыы сатыыр да өй-мэй барда. Нэдиэлэ иһигэр суруйан испитим. Бу көрөргө курдук илииннэн суруйабын. Компьютергэ эҥин диэн олох ыраахпын. Онтон булан наоборот хата тыыннанан кэлэр курдук. Бу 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 баарыгар баһыыба диибит. Бу манна күннээҕи айдаантан, күннээҕи олохтон киһи хороорор диэн биирдэ эмит санаата иэйэн кэллэҕинэ дьэ суруйар. Окуну суруйдаххына дьэ билэппиккэ аһыыргын да умнан туран суруйаҕын. Мин олохпор билбиппин суруйабын. Дьэ ол кыра хоһооннорбуттан даҕаны аахтахха, кыра кэпсээннэри, ыстатыйалары даҕаны аахтахха. Уонна бу чэ бүтэһик хаамыы сүрүн улахан үлэм диэн бу киинэм. Бэйэм хоту хааннаах киһи да буларым быһыытынан хайдах олороллорун билэбин. Ол ону бардын бу сценарийга суруйбут буолабын. Наар хаҥаны тугу эрэ бэйэм интэриэһиргээбиппин ылсан тиһэҕэр тиэрдэрбин сөбүлүүбүн. Хороҕор киһи хайыыра ылайара. Ото талан ылбыт идэҥ буоллаа дии. Оны идэни билэппиккэ ис сүрэххиттэн таптаан үлэлии күн аайы барар буоллахына ол үлэҕэр бэриниилээх буоллахына тугу эрэ иһин биир оҥорон таһараҕын. Бэйэ үлэбит диэн идэбит дьон хараҕар сылдьарбыт быһыытынан биир көрөөччүҥ ол эйигин хайда баар гынан ылынан таптаан сылдьыбат сорохтор бу айар үлэни ылынымахтарын сөп. Ол кинилэр бэйэлэр бырааптара буоллаа дии. Хоп-сип даҕаны иһин биир баар булар. Тупсан үлэҥ күүскэ хамсаннаххына, үлэлээтэххинэ саҥа хойдор эбит дии санаатым кэлин. Тоҕо эрэ биэ сахаларга майгыбыт оннук эбит. Үчүгэй буолбут киһиэхэ тула түмсэммит дьэ ол киһини өрө убаан, хайаан үлэлэтэр эбит буоллар омук олох атын дьылҕаланыа уонна олох атын суолланыа этэ дии саныыбын. Ону буллар мин бэйэм холобура бу айар үлэбэр ыламмын мин үлэм кырдьык дьиҥнээҕи иһирдиир бу маны истиҥ, бу маны туһаныҥ, олоххутун чэпчэтиниҥ диэн кыайан этэр кыаҕым мин эмиэ сыыһаны суруйарым буолуо баҕар. Кимиэхэ да соҥнуу сатаабаппын гынан баран хоптон-сиптэн тэйиэххэ баар этэ. Киһи куһаҕаны илдьэ сырыттаҕына киһи оннук же буолуо турар. Ол иһин буллар саҥаттан-иҥэттэн бу эбээт айар үлэһиттэргэ эрэ буолбакка аҕара элбэх спортсменнарбыт, элбэх биллиилээх дьоммут, политиктарбыт бааллар ону наһаа хойох хостоспокко эрэ эйдэмнээхтик дьиэхэ Олоҕум миэнэ умсулҕан айан Аартыктан тэйэр ахсым баламаат Ыллыкка хаалар оһор хара буор олоҕум. Сииккэ сиэлэрбэр, хаарга хаамарбар, быстан хааларбар, ойдон сүтэрбэр, ааспыт алҕастар көмө буолаллар олохпор. Мин көтөр кыл буолбатахпын Мин киһи оҕотобун Мин хаалбат оспот бастарбын Кэмсиммэппин умнубуппун орбоппун Кыайаргын уонна хоттороргун сатаа диэхпин баҕарабын. Кыайаргын уонна хоттороргун сатаай. Үчүгэй быһыылаах. Элбэхтин да диибин бэйэбэр. Хотторор эмиэ ханан, кыайар эмиэ ханан. Улуутумсуйуу баар буоллаҕына бу киһиттэн дьон тэйэр. Наһаа бэйэни сэнэнии баар буоллаҕына бу киһиттэн дьон тэйэр. Онон была икки өттүн иккиэннэрин хатыахха наада. Дьэ оччоҕуна биир уол оҕо олоҕун олордум диэххэ буолуо. Көтөр кыл.